Khasi Paul's Higher Secondary School Marbisu ha ke Iphuh terek mentau benai araja Arabsau. Kelayok ban peli perda ya ke Platinum Jubilee ke skul ke belak pelong ha pelau jong ke skul. Ha gani kesi Dr. WR Kharlukhi MP Raja Sabha ulalong kongsan nangta ubak Matthew Biansar Kurba MLA Kathan buat Reverend Father Richard Manbah Majau Vicar General ke Shillong Archdiocese kum kisembut kongsan. Ma Vincent H. Pala MP Barim lai don lang hagani kesni kumuwin ni kongsan bakerpang. La sana langru doba elbla MDC Kathan haringkat kiri orang ba Kathan ki nonghikai school Barim ki kena school Barim ki kimikpa jeng kena school bat ki kena school Bamanda. Uba Matthew Biansar Kurba haba jengkren hagani kesni udah jauh ki umat jengkemen namar ke jengkiu state ke school. Bar ke jengtri stom jeng kilong chua nakani ke school. Bat pen kemaru ikipol bakador jeng u menbau dang long kena school Barim jong kani ke school. Ukerpat ru ikna babenta bakim dei ban kemen tang banyo jing start hendak ki deiru ban hikai banyo ya ke akor ke buram ke babahatam. Bat kemen ban mi shibun ki riu krau kum ki IAS officer bat ki riu start lingba kani ke school ban long ke jingmentai ya ke jela barok kawai. La yo ru jingkren kitbok na Reverend Father Richard Majau berkejingkren ba ai mensim nama Vincent H. Pala bat uba menteri bla. Dr. WR Kharlukhi haba jingkren hagani sengi ulala ban kular ban senran ban kershan yagani skul da ba skim shipaulak hagani snem arjar arpsan arjar pundiu ulai kublai kerpang yaki skul mission kiblala shisha ban kentiu yak puli puthi ha kejela ula kitbok ru yaki kena skul ban long ki kena badan akor badan burom ban jada yak jela da ke jingle bha jongki kum kena skul hakir kom bofer hagani sengi lawan banyadan ringkat langru da ki principal but head of institution ki badai na kani kathan la penpieng ya gani kesngi de ki program bofer ni kena skul ki belala ban pension tanat shisha ya baro lima kisap bekerpang jungki ha gani kesngi kenang roi bapau nam ke jela ke kong lili seven kelala ban ban penkemen ni kena skul de jing roi bastanat jungka. To welcome all of you to this inauguration celebration of our school embracing the milestone 75. Count the many blessings with a grateful hearts. I would like to welcome Shri Dr. Wan Wei Roy Khalukhi, the Honorable MP of Rajya Sabha, who has taken the honor to be the chief guest of the day and who represents the government of our state. Sir, thank you for your readiness to be an important part of this function today. Welcome, sir. We are overjoyed to have you here today. Thank you and welcome once again. I would like to welcome Reverend Father Richard Manbah Majau, the Vicar General of Shillong Archdiocese, also the former principal of our school, for this blessing in attending this function in our school. The opening ceremony of the Platinum Jubilee celebration of St. Paul Higher Secondary School, Marbisu. Thank you. Let us give a round of applause. Thank you so much, sir, and thank you, Father. Bagi Thailand, yat ay kabar kilang swagi juri kilale, kita tak bersama kita. Mendapat kesyang sahaba aki, ay kembali dari bangsa. Kenapa tak kita celebrate insentif? Nari kita celebrate Islam per jadi kemalam pembagian mau ikinong sen zaman ini school adu Islam ketnai spasa. Dr. WR Kharlukhi, the Honorable Member of Parliament in Rajya Sabha, the chief guest of today's program, respected Reverend Father, who is the Vicar General of Archdiocese, Father Richard, Honorable MLA MP Kurba, who was my senior in St. Mans, respected Lamprang Bla MDC, respected Father Jimrish Shilla, the principal, Father Henry, Father Pascal, Pak J. Langda. Ki noikai, ki kena school, ki mikpa, beye, ngadap jing sukmen ba, nganyo badan lang ni kasni,
banyale kemen hari ka skipli kebang leyo nyu pusau sim ko maket semene banyak ti balik kemen yang digijing dap nyu san snem joni ka school kebagian ka platinum Jubilee Legion missionaries ki blatrai hakani ka parish Marbisu barkani ka parish Marbisu kumba pitem kadai ka kemejong kani ka tanwasi barakwe ya ka nongstoin diocese barakwe hakir kom jong ka jing emensim kadai ka kemejong kani ka tani barakwe barok ki beri ki bayo ya ka jinang jisan hakir ki por ki bakwa banyo ya ka jinang jisat ka bakamba ki phakmat berbor syaka Saint Paul Marbisu te hadu mentaru kini kadai ka baki kena ki angnut berbor bandan menta banyo ya ka jikai nangta banyo ya ka jinang ka jisat nang ni na po Saint Paul Marbisu kata kadai ka jiang nut berngi depan pau ka jing sungu akum ka berpang Jubilee nak benta kitu baro ki beladan benta. I'm very happy to be with you in this celebration of yours of starting the 75 years, that is the Platinum Jubilee of St. Paul High Secondary School. Te ngasau tenat pandon rengkat pat pigani kasngi, but ngadasngau burame yake mission, but yake jing ai tilut jong ki missionary. Nakabenta kani kejat benriu ke jongi. Barengan ongi piru ngayala dia ngasdang let school por kena jonga hak school mission. If hadar selain itip ha ki bawana Giant Hills ngalet nursery school kiti school class read Saint Mary Maxerlo. Namar ngahe ngasan hajwai. Bat mene ngadang kali ni Father Majau the Vicar General ngadang kali Father namar hadin bela nang to ngalet government ngaset kenmau ya ke moral science ngakli Father mene ngong ba kidang hikai ke moral science namar ngan ong ipi ngadon uksiu ngada perkade kumnon pa school ukum gni ka perthai kenmau hi ke school mission namar ke moral science khamtam hagni ka perthai ke bang immente dang ong ma pala mo drugs nang ta kenika single mothers ngalap ba kijing hikai ban tip ban Iphuh Jubilee kedai ka wei ka ban yarap ban tei mdei tang ingi marwei raiwat ka jaj ban riu ku jongi te ngonong ipi ba ngadakan mau ba hakato ko por ngala hikai Sinot College I ladifikan mau principal yang Saint Anthony's College Father Mabele si pau khat san snemen shwa ngatrai ila perkhat ek autonomous college hakato ko por ki breu ki persha hanrei ngangoong Father Mabele de visionary menta ke government ko menta kala encourage si autonomous college ki missionary ki jongi mdei tangba ki dedicate ye ki jing im ki jongki ha ka jok por ki lai ki visionary ki bi i jingai na ka menta kini ka riba ka jai ban ri ku jongi